Amen. We ia le tua nei tai fo. Leo tato au ni mai le lofa maleanga le lei o le tua i nei tai fo. O le ale tato mea o le hafai le tua. O le asa e tato tali atu i le tua i le tai au ni. Le asa e to fa i le poli uli o to na yetu. Leo e ala fai mai le malama fo o le tai au ni. O le asa utali atu i le tua. I le tai au ni. O le asa mea e te fai lo atu i le tua. E tau atu ai. Ia lona anga le leima lona anga lofa i ate oe maa. Le sa e to fa na po. Le po liuli wa tua na yetu sa ka ko le lo ma se mea e le ai ma se singo ai lo se mea ina ua o mai le mea ka o le moi a fa mai era fio pa ia le tua o le moi o le oki ai pesa ia ni le o ka ko ko ia la fa i mai le tai a phone nei o le a sa tali atu i le tua o le a sa tali atu i le tua e ke fia ngu e te fia tali i le tua pe le ai le tai a nei o le tae au, le vi inga i le atua. Fai mai o mea umai, fai manava, la tau te avatu, le vi inga i le atua. O la au o mangu, o tangata o maunga o la au, o vai tafe o le sami, fai mai o mea uma, e iai le manava o le ola, la tau te avatu le vi inga i le atua. Ai whawhewhea oe o le pale ali, o ngā luenga le atua i le tae au nei. E te fia ngu le tae au nei. E te fia whawhetai, e te fia pese, e te fia alanga, e te fia vivi i le atua i le tae au nei. Keu siano, leo e whaafafonga, mai whaalongo mai le tae au nei. O le tae au, o le vi inga o le atua. Whao ngai ilo siu fafonga, ma so fo i leo, mo vai, mo lima, ma lo tino atoa, e watu ai le vi inga i le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. E te fia vivi i le atua, e te fia whawhetai i le atua, e te fia alanga i le atua, e te fia pese i le atua, e te fia whawhetai i le atua, e te fia whamanu i le atua. Amen. I le tae au le nei. Thank you, Jesus. Leo wa tātou wau lia mai le nei e so fau. Hallelujah. Leo wa e vaai atu, ma e sila atu, ma o vaai atu foi, a uia i le oso ae o le la. Le tae au le nei. O mea ia, o lo whamanatu mai e a te oe keusiano, le tangata whaatua tua e le tae au nei. O lo soifua le atua lea. Le atua le te au auna iei, le atua le te tauta ua i aso uma. Leo mo watu le po ma le po liuli. Sa e to fa ma tato mo moe ma malolo ai. Hallelujah. Ale nei wa tato wala fai i le leita e au fau. Ina ua mo watu le po liuli a ua anga mali e le malama fau o le tae au nei. O le tato me fai le atua. O ui au te le vave au te wha alongo lo ua whetangisi mai manu fele nei. Tau te loa sa moa, o mangu fele leinga nga ke wha manatu mai e tau. Malo, ngofo i lunga. Ngofo i lunga. Oi wha longa tu i manu. O le ale mea manu fele lei lau whai. Lau awe le vihinga i le atua. Ua vivi i ma whawhitai manu fele lei. O mea umai whai manawa. E o i la au. O le maunga whamai e pati lima la au o le vao. Whamai e ngongolo vai tafi. Fa mai e uru sami. Ai sea, leanga lau ala tu fa leo atu. Le vi inga i le atua. Fa feta tau le tae au nei samo. E te fia vivi, e te fia siva. I le tae au nei, tatou awe fatasi le vi inga o le atua. Pasa, ia manaia, fai misato pesi. Pule oi, o le ale tua inga, fainga e fai ei, lau vi inga i le tae au nei. Peke kulunga, peke ngofo i lano. O fea, o fai tau ngā luenga. Ia ave lano loto i le atua. Ave ai ma whaafoi ai le vi inga i le atua i tae au. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ni ia oe tamaa le tae au. Pāptai Yesu, pāptai ngā ngawhaia. Leo mato, wala mai whanunga le lei. O le tae au le lei. O le ase leo lea mato wa watu i atu lei. Mato wa watu le leo lea.
Rima ia, o vai ia, o le tino, o le ulu, o le leo. E watu ile miinga ila ufio ile jaya. Glory, hallelujah. Praise your holy name. Oh, hallelujah. Yes, we are. Yo. Yo. Woo-hoo. Tulai mai. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sorry. Hallelujah. Yo. Hallelujah. Woo-hoo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sorry. Wow. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Praise your holy name. Glory, glory, glory. Ia umlei fo mai fanu malei so fo manuia o fo lofa fa talo fa atu le o nanga al tato malu taia fa le nanga Vi ia le tua. ko ponga fo nei o tato. Glory. Hallelujah. Por kalambe pe ona ye Ia vi le tua. ngalu toya na auna. Glory. Ia Hallelujah. talo fa atu le swafa au le lei o Yesu Kristo fa talo fa atu Italia pensanga after mafuta mai. Le tua. Mana ya foi a Tino Keriso. no fanga nai mai boa mai sila mai nita yao mai mafuta mai nita yao. Hallelujah. Ia se fa manuia tu pokalama. Glory. Hallelujah. Fatalo fa toi ya sai moken fa tai mafuta mai. Ia vi le tua. Lei levi fa tai mafuta mai. Tino Keriso. Sene ba fa tai fa manuia. Ia uso matu ha fine. Ele. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Yes. Olevi. Praise the Lord. Mo mo ile tu. Ia. Ave mua le vi inga. Amen. Ala mai Lord me mua le. Ai oe te ala mu mai alu ingu lau ki. Praise the Lord. Talo matulieta. Ia vi ele tua. Talo America. Fa tai mafuta mai. Vi ele tua. Glory. Mafuta mai. Ia vi ele tua Tino Keriso. Nganga Samoa J Brown. Wow. Ia maltato o Praise your holy name. e ona yai. Patalo fa atu le sunga i alenga sunga le ao. Mo Ia. ia. Malo soifua. Sorry. Le sunga le ia. Ile ao ni chai ao. Ke nunga lo we nunga le wala pe a. Le ai vi inga. Oh. Ya.
Ia whamanuia le tua na sima le aso. Mua lau vi inga I le atua. Nga e halu e la I e whai o whi au nge yeso. E ke halu aku a ke whaalongo aku a maa lo tino. Aisia langa lewa wa mua wha ke a mei ma tautu sa. Lewa mua wha te a le atua. Ia ka e halu ala I e whai o whi au. Ai whaalongo aku ko I maa ko lo tino. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le atua. Atalo fatu a Melia Filippo uti mafutai mafuta mai. Via le tua. Atalo fatu fo ya Louis Williams. Via le Leo mafutai mafuta manita ya. Via le tua. Tino Keriso. Tuao mafutai fa manuia le tua. Via le tua Tino Keriso. Ma se foi Louis Robertson mafutai mafuta manita ya. Via le tua. Ole tai au vi inga, ole tai au manuia, ole tai au oli le life me ko fatu ngale sa tanto ya. Tu la I avela vi inga. Wow. Praise the Lord. Via le tua. O le mea mua le te tauona. O na manatu iai le tangata au auna. Tangata soifua. Amen. Le tangata whatu tua. Paleli o ngaluenga le tua apas. Amen. Glory, hallelujah. Amen. Ai se a leanga o le aso fou. Amen. Taimi fou. Talu fou ea, tatou woe ta lai ke wiso. This is the day that the Lord has made. Amen. Let us rejoice and glad in it. Amen. Hallelujah. Wai le mua e whalongo I o vivi I maalanga le tai au. E mua e whalongo leo le mangukangi. O le mangu. Amen. Ala ke moe. O le mangu ranga le e whamanatu mai a te oe. Malo, it's time to worship. Nga ngufolo le nunga le whamangaku mai e mangu. Awe o tātou o pale li o ngā luenga le tua. A le mua vivi I ene miki. Ma seng ngā mo. Wow. Praise the Lord, vi ia le tua. Mana tua o oe maa o mai tātou uma o le pale li o ngā luenga le tua. Ele mga ole tu ngi kupe. Ele mga ole tu se mea e kasi ale mea ole fina ngalo le tu ka ke ba ko songa vi inga. Famai ale tu le tusi o yelu. Olo ya tau le auro. Olo ya tau le ario. I own everything in heaven on earth and underneath the earth. E pule ao le tu I mea uma. Ile langi ma la loifo o le langi nei. E own le atua. We have nothing. Fa penga fo la kako. Ona kako respond I le atua. Lewa e aulia mai mo sau fo ia o le tai au le. Ia le tu ole sanga to le so ngai o lo ngas fa ngau. Ala e ngalo ia ngai. Nga vivi ma fa fo I le vi inga I le atua. Lewa aulia mai lo nga ko se fu fa se fu lima se fu lo se fu. Wow, vi ia le tu le tai o wa. Matala patu ya penesa nai whaftai mafuta mai. Vi ele tu e tino Mas foi kuini tupola. Vi ele tu Vi ele tu e luso mtu whawhine. Matala patu foi le. Glory, hallelujah. Suma whawhai ya fatu. O suma whawhai ya mataiga. Talo whapatu. Matai mafuta mai foi teita yao. Vi ele tua. Talo whai sarka whalidi ya. Matala patu foi ya tupai. Vai ele tua vita so tongi so taila suma mafuta mai ave pati pasa ina pati ia o tou le lano langi uma ele foi loku le fai le lano langi praise the Lord vi ele tua nei tai ai suma le o ya mo ai only na te au mai le si malo si fo malo si ato to tupu ai le fia wow praise the Lord sa ole le so ke lo me link ka fa malo si la o me le ngai sa mo ya ni tai we are nothing ele miska ko me aku lai se si pa ka ngo vai le o lo no winga you and I o to mama ua mai tato uma we are no thing pa ole le ai I am a no thing we are nothing por thing no Oi, la tato le bibi.
Na ia toi au mai le hallelujah. Na ia toi au mai le Praise your holy name, O Na ia toi Father. matu ia te oe. Ia oe whakakau. Ola na wha. Hallelujah. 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 Glory. Hallelujah. Oi se ale pesi. Oi se ale vivi. Ei. Wow. Hallelujah. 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 Avela winga le tu le cha. Alanga le tele. Awa ke papole, awa ke matua oe. O ai. O ke kilo foi o chafa. Pa ai ha oe le tua. Oia le mamo lei. Manuia tu te mafai va na dona le aso. Manuia tu ia o mal fanau. Jesus, have mercy on me. Jesus, have mercy on me. Yeah. Chavale, chayame. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Amen. Praise your holy name, oh Father God. Hallelujah. Matcha mo feel ni chaya. Hey, chacho nungo le mai mo mal chacho ai ngai mo chacho malawa. Glory, hallelujah. Ni chaya au ia wa fo ia ngai mo ngalu. Mo vi io lau fi. So fa tai le tu. Yeah. Ai se la le i lau ai aku lau alanga ni. Bisi alanga ska ka fia. Ola. Have mercy on me. Yeah, fa fi.
ta so e fa pena fa pena so i fuanga ni foi le a yeni fa fi tau ni me fa pena oi ka ke o ye ma me ai praise the Lord ta to e ave le to ale se me ai va la le to a mai va la le to ale se kupe va la le to o a fa fi tau ni tonu le ai awa e fa pe so i fuanga ni e o so fa ia tatou i mo meu fa fita uli ma fa fati ata mai o le soifuanga le ne e le ai ma seisi e sao mai le mele ale leila le attack mai e sakangi ala ka ku ke lo le me ka ke o e ave i fa fita uli wai tatu te ve ai tatu ave le tua le ai e ke ka ua yeso uma le tua le ke mai moa mai maka mai yeso uma le fa malo se ko ko Kingdom TV channel mangisi ala ata o alo matama fa na ua samo amen for a relieve le pressure pe atato o ave le tua ele nga o le vi inga lo siva turi vai le tua amen tala noa le tua ke le fongi i le tua o le me ke uso ele kai au e kango le ke le fongi ma vidi solo i lisi tangata e mau se tali o lo fa fita uli ele mau ai tatou tuli vai i le tua ina uasi mangi fa fika uli mangi fa ka i so tonu o lo wa inga malo fo ia inga o alo mafana o le tua mau le kali amen ele ngaro vivi ma siva ma le ele te mita te o ifo yo tatou tuli vai tama ua fale komu le ama o lo ka mai te tala no ai o le mele le ua so songi mai o le se mele o le ale mele o le tatou tama ale fa mele fiango pa ia le tua o le tama o le tama ka ko kala ngoa fa tama fa le atali fa le fingi i le tatou tama le le o mai le fiango pa ia le tua lo matou tama e o le langi ia pa ia o lo suafa o le tatou tama le anga o le tua i o le tua pa ia le safa nga mai tua le fianga i tua o le au nga tupulanga le o tatou iai ma le tala le ina wa fio mai le atali le alaya o mai le fianga pa ia le tua tama vi ia le tua ni ta na ona fatatia tu yo taftafa fai iai lau filinga po o upu te tala noa tu ai lo tama fa fe pe tala noa i lo tama te fia mana o mia se so son lo tama le chino dad se mama e me fai anga e oso mai te se piki aku o le so benzin e fa pe nga fo le ka ko kala ngo tatou tamale tatou tamale fa le langi le nga i o tatou tamale so i fu maola i le la langi nei ora konga le replacing le tamale a fi le langi ia e avala i lo tamale le anga o lo kamale o le chino le nga ke replacing le tamapa ia le ia avala ia ia mai uskai ia mai ka si fa le mai lo fa ia apa amen we ele tu ni ta glory hallelujah praise God praise God ya si fa o matulai va nga ia cho ya vi ele tu anga ia to le si va nga chacho ya vi ele tu ni ta ya lo ma cho lupe vai to afonoti wow Amon ele ta fa lo suma vi ele tu ni ta fo ya Israel mai tu fa tai ma mai tai uso vi ele tu fa fo to ina ya pepeli fa tai ma fu to ya vi ele tu lo suma ela sai fa tai ma fu to mai ya vi ele tu ya Chino ke iso no leota vi ele tu fa tai ma fu to mai vi ele li atalo fa to ya amosa kena fa tai ya vi ele tu praise the Lord le tino o ke iso fitu sakaria Steven
El Young, Ea, viele toa. Heavenly Hope, ai, Uso matua whawhine I le li. Lupe Ngalo, Le au keusiano. O le au whatu tua le tai au nei. Whatalo whatu. Ia te utou. Le a inga o keusi. Praise the Lord. Viele toa. O le whatoa maua le whi au tustusia le sunga whawhenanga. Ia. O le a le whaiona pa au mani nei aso le tato au ranga ia ono whi wa le tusa le malosi tino ia talo. Ia, viele Ei toa. pe wha malolunga le tua le sunga whawhengainga. Ia, viele toa. O le malosi ia wale au nanga I le li. Maso I au na le tua. Hallelujah. So spatu whai taulanga fia. Ia ia ile anga le lei o le tua. Ia. Ia tau soifua. O popo pea le malosi o lan wha malolunga. Ia, le Ia toa. wale fi au man ngā wenga. Ia o le kia o le mele. O le vi inga. O le vi inga. Tu rai avel vi. Ia. O le vi inga. Le anga o le pat mua le a tanga tai play. Le ngai le mga o le tua se mea. He owns everything. Amen. Lai le tua mea uma. Ia le. E o le kako manga va se tu lo te ai au nei. Lai a o le tua. Ai le mana o le tua se mea. O mea uma o mea I over le tua. A kako ia. We have nothing. Pau ale le mea ngā lenga na fai le tua tatou. Molea ina ia watu ilo na vi. Ia kele o iskanga kalmanga I o leo ai o vivi ia o pepese vivi ia le la rangi ma isi tangata ma wa aka ia sakangi. Hallelujah. Langa o sakangi sakai kai vi inge runga. Amen. Leo o tunia mai lalongi. E fia tele la kama leo. O le koi lo ingola ia lusfelo. Leo ingola lo la ia tarako. Tarako sakangi. Ia ma ke mongi. O le ngata tuai. O ingoa le ton. O ingoa ngā le li le. Inga ua strip ese le tua. Le ingoa leo lusfelo. O le kaimia ngā pa u ele li le. Ke le koe vai a se lusifero kukungu. Praise the Lord. Tolonga ingoa le whai ngoa. Ai se alanga ua le isonga. Walu ese mai lea. Ma le place of authority. Walu ese mai malona tu langa. Na tu ui ele pule ku wai ngā rue I fea ili langi. Ale kaimi ea ngā whai inga I makuli mai larongi. Pea mo mole. Pea me e whai tito. A kuli ese o male a inga ke me kuli ese ko ese ro makai. Hallelujah. Hallelujah. Kuli ese fa ole ati male lau kuli ese male a inga. Ia ai koe ka ofi maro mo makai. Ia su se me ke ro ke ola. Fa penga mala mele nga mo I lus felo. Fa mai ona tau leo le taua Mikaele manga nge. Ia maleta rako. Oso mai lo male upunga maleta rako maana angelu o fesidi o feo yele ngo lusfelo. Ua umanga strip ese le kua. Le anga o le kuanga ia fai ngo ale o li ia. Mikaele kapilielu. Ia marka ko kamera le o lusfelo. Ia viele tua ni tau. Amen. Hallelujah. Road fatunga muli nei. Ia viele tua. Wa foi le fata pena tatou maluta fa le nganga pe ona ia tatou tusi na we lunga. Ia viele tua. Ma fa ile lofo Yesu ia toe fata lofa toe ni tau suma fa fengainga ia. Hallelujah. Fa minutu tanga le vau. Ia malosa Ia gupas. fata lofa toe suma fa fengainga ia tulama fa tai na futa mai. Ia tangata le tua. Viele tua ni tau fo. Itolina Koleti. Viele li. Taluki. Hallelujah. Manu. Hallelujah. Margaret Tanuri. Hallelujah. Viele tua. Talofangalo. Soy fu mayai ile fale o matsanga moleleta woloa. Glory, hallelujah. Atalofa tulitua, familia tu ni tayau.
Talofa ana Yakopo. Hallelujah. Talofa tu whanua foa, Rita Ahing, Abrahamo le awanai, whaktai na hutamai, whamungia le tuan ni tai au. Talofa tu feu pangalu le lua, Linda Parata, whaktai na hutamai. Hallelujah. Talofa Kaisami Moresi, whaktai na hutamai. Talofa Makerita Solofa, whamungia le tua. Talofa David Daniel Taliba, whaktai na hutamai.
Glory, hallelujah. Praise your holy name, oh Father God. We give you praise and worship you. Oh, hallelujah. Via oi. Ma via oi lo macho tua. I taimi maso lo macho. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Ele tua. Ia le nei chaya fo. Ia pasta. Esi si pese po la ta ngai sa o lo le tua. Ai tatou maluta Ia vi le tua. Ia o le tatou ngai sa o lo le upo le tua. Ma le tatou fa malosi le tai au ne. Leo e tanga ia nei lunga le screen. Leo e le tatou tusi. O le tusi lea. O le a maua mai e se fa malosi mo o le te mai mo mai. Mo e le te tapua i mai. Ia a o alo faiva le au fai ngā buenga i le tai au ne. Ia o le tusi la leo kalatia. Lona mata upo i lima. O lona foi upo se fulu ma le ono. Se ia fa ngata mai le foi upo lua se fulu ma le fa. O i o leo iei le fe au mo kako uma. E leo se fe au ngā oe. E leo se fe au na o au. E leo se fe au ngā maua. Le ai o le fe au mo le tino ke riso. Le au fatua tua. Le au pa ia. Le kale sia pa ia ke riso Yesu. Male au pele le tai au nei. A faila o e mai moa mai whaalongo longo mai le tai au nei. So whaalongo longo male totoa. Awane e wa ai whapea o se kala o e whaalongo so iai. A ia a vea le whamalosi le tai au nei. O se upu e fau i lofina ngalo mo tatou loto. Le tali tonu o i le tusi lea. O le ua au mai se fe au mo o e maa o mai tato uma. E wha malosia e le ngata o le tato savalinga le nei esa fōu. A o aso uma o loto soifua. Ma so mato ola fōi. A tato i pea i le nei lalolangi e le tu mau. E le whaia mo i kākou le lalolangi ni ngai. Ua uma o na tā pena e le atua. Le ola e whaavavau i longa mā lo. Mo oe maa uma i tato uma. Oe e mata tau matalia Yesu e ave mali I mafaola I lona soifua. Amen. Lea la o lea ma fai tau atua foi upu ia e le tai au nei. Ya pastor ya ta fai tau ia. O te fai atu ia te o tou. Ia o tou savavali la le nganga. Ona le fai le o tou o le tuina nau o le tino. Nga wa o le tino ua tuina nau le te atu I le nganga. Ua tuina nau fo I le nganga e te atu I le tino. Ua fete na I fo ia mea. O le mea lea tau te le fai ei mea tau te loto iai. Ai a fai e tata ina o tou e le nganga. Ua le nonofo o tou I le tula fono. Ua I lo tino fo I ngā luenga le tino. O mea fape nei. O le mulilua, o le faitaanga, o le amio leanga, o le mata itu, o le ifo I tupua, o le faitonga fiti whataula itu, o le feitangai, o le femisai, o le losi vale, o le lotoa, o le fina wale, o le inga, o masenga, o le matapa, o le fasi o tangata, o le onanga, o le poula, ma mea whapena, o te matua I ta uatu nei a te o tou, pe o na o fai atu ana mua, o e faia mea whapena, e le fai le malo le atua mo latou tofi. A o le fua o le anganga, o le alofa, o le oli, o le file mu, o le onosai, o le mata alofa, o le anga le lei, o le whamaoni, o le anga malu, ma le le ngao ia. E le fatu la fonoina mea whapena. A o e o ia ke riso, ua whasata roina e la tau le tino, maona manao, maona tuina nau. Praise the Lord. Leo e whaalongo male totoa iai. Anganga pa ia whesoa soa ni mai. I le whaamatala tala ina. O le mata upu le nei le tae au le nei. I le tino ke riso. Le au whaatua tua. O uso matua whaafine I le ali. Le au pa ia. Ma le au pele I le tae au le nei. Leo ua e whaafofonga le lei male totoa. Amen.
I fuai upu ia pe ona ma fai taua atua o le kusi lea le apostolo Paulo na ave la le ekalesia leo o Kalatia. Samoa ma le au keusiano i le tae au nei. Wale ese ekalesia i le taimi nei e kau o Kalatia. O Kalatia o le o nu ese e to tonu o nu ese e au fia i to tonu o nu ese. Wale to yela se mea ka o se Kalatia. Ile taimi nei o fea leo yele Kalatia ke riso Yesu. Leo i Samoa. Leo o mai. Ia tu singa yele apostolo Paulo na ave ia Kalatia. Ale o e whanongo longo e tae au nei. Leo e whafafonga ye. Le foi ua ma whanongo longo mani tutoa ye. Le anga ma ua lengo whai kau akua. O lea whai mai e i olo i aise. Se ata ke le mo ka kou le tae au nei. O e ke usiano. Mai se oe o le tangata whatua tua. Wai vai me le whamalau lau mai. E maka ukia. O le mako matau tia o le mea. Lea. I la ua ufai tau mala umaka maka i o le taua. O le taua i yeso uma. E maka maka la ma e sila ma e va ai le lei ai. I le whaatulanga ina mai le apostolo o le kusi lenga mai a Kalatia. Le ua o mai aoi. Le ua e whaafafonga mai ei le tae au ni. Ma whaalongo longo foi ma ua i ei. I le whaakulanga inga mai le apostolo Paulo. O langa kusi lea. Le nga ave i a Kalatia. Le ua o mai sa mosi sifo le kaimingi. Ma sa moa atoa. Wale ko ise Kalatia. Hallelujah. Le ua i a kako. Sa moa. Mare au ke siano mare au fatu tua le tae au nei le wa ka ko kusi le a ka ko va ai la i mata i ai male tutoa o le ale mele kupu i is a battle it's a conflict o le kaua o le taua faa le nganga le fai i ne fa mai o le tatou taua o le taua faa le nganga tatou tele o tau matangata. Alo tatou tau mali i mawhai pule o le vangi mongimo. Sa kangi ke mongi manga au. O le mea ngā le whea ngai ma tatou. E ke moe le taua. E te ala whai mai le tae au i le taua. Pe o na ma whai atu i le tae au. O le taua lea. E pau ale me tinai e le taua lea. O le tatou vivi i la i le atua. Aisea. Inga ia awina mai e lea tua lona nganga e defender i kako. I mea ia whamalau mai tonu i. O le taua lea. O le makua ni makau kia o le taua. O le whai mai o le nganga. Pau a lea o le mea mwhai en kako keke ea le mea lea. O le ale taua le whai i. O le taua i le vā o le tino ma le nganga. Le tino ai le kingo malo. O le kaua leo ki kaua i esa uma. Whawhea oi. Le nga kofu ka koma le tino. Kofu ka koma le nganga. E le whapea ngofo au i. Ai kaua e le kaua molo ua nganga. Molo kingo le ai e kaua e malo i e kaua lea. What about you? O ngā ke kauinga le taua lea i esa uma. O le tatou taua lea. O lo whea ngai ma oe ma au. A whai o lete mai mo mai mata mai le tae au nei le whamalos. Ma le upo le tua. Ngā ke kauinga le kaua le. O le tino ma le anganga. Ai kilo i whamai o le wheke ngā i mea i e rua. Ke e mai le kingo i le anganga, ke e aku le anganga i le tino. O le maka ukia o le taua lea. O lo o tātou tau wina nei i aso uma. O le ao koa mare po. Le tātou te tau wina i le taua lea. Ai o le maa ngai o lea o onga le apostolo Paulo. Nina ia tātou wola la faa le nganga. Tātou wola faa le nganga. Ia fua mai fua o le nganga. I to tonu o lou tangata. Ona mawhai lea onga e keke e a kua mea le kingo. Ai wawai me ina mawhai taua lele. E se fulu ma le fiku lele. Se fulu ma le fitu lele. Tu ina nau o le tino. Le whamalau mai i oka se kele. O le whaitaanga o le muli lua. O le matawa.
o le mata itu o nanga o poula o fea le fai e mea ia Samoa o le fai lunga o fonga ele nei le ko ki soifua i mama ola i foi mau e ke fia alu e mea ia o le taimi ia tātou te whaia ina i pe kau ke o i mea i se furu fiku o ngai loa rola ia le aila e le o iaila le anganga o le tua ia oi e le o iai le anganga o le ale mea le anga whamai e te e atu whamai e fete e nai le kingo ma le anganga i yaso uma makaimi uma ai se a le anga o tātou taua o le taua wha le anganga o le kau ke kau mali i mawhai pule o le vangi mungimu sa kangi ma ke mongi ai whawhetai i le atua leo a mai lea upenga kau winga i le kaua o le anganga ia mafua la ia tau mai le loi o le alofa o le omosai o le file mu o le maka alofa o le lenga o ia o le anga le lei le tau mai le loi le iai la fua ia o le anganga i tonu o e maa o mai tātou uma e whaila ngā koe me sifurfiku ia o le kingo o le kingo kuinga ngau o le kingo keresiano male au whātua le tae au ne o le kāua ia o le wheau lea mo ai mo o le keresiano mo au le kaukalaku mo pasta o ke le whamasio ngofua pasta ia le ai o ke ngofua au mau kilo ia ke au po le ale ko inga o langa po le a po mawhai ona o te ia me ia o tu ina nau o le tino ke le kaukala fo i sisi o te tautala lava au ia te au kaukala malo ia malo po mawhai ona te atu ia tu ina nau ia o le tino le anga o le wheke ngai i lea au kako o tau soifua ma o wola fo ia ui e lungo fonga ele ni le fa mai fete e nai e feke ngai e keke e mai le kingo keke e mai ku nga ngau le kingo le nganga keke e mai le lofa ma le fa maongi ma le ongo sai ma le file mu keke e mai ia te e atu o lona winga fai e keke e mai ku nga ngau i o le kingo ele o fua le nganga leito tonu o ele ke mai mo mai ma ulo winga kau ke faia inga i kau ke faia inga le taua le lo it's a conflict every day o le taua ia so uma ele mano lo le kau ale tau ia so uma ai fa fetai i le tua leo a mai le a upenga kau ki ke e kwai o le nganga o le tua ia fua mai la fua o le nganga le i lo soi fua mo ma o fo yola o ai e ka mai alofa o ai e fai fengi mai a oe fa maongi fa mangalo ma fa ngalo mea manga o ai fai mai e ka wanga o ke lu o siva fai kiki le anga iai ia le unga o mea ia le whamalaulau mai. E le unga. Le mangingo le lei mai i le tustu singa le aposkolo paulu. Whai mai o le mea le koe usiuskai e o kou i a o tau. O ai ke usiuskai e te usiusitai le nganga o le atua. Ai sea, pau a leo le mea mawhai o ngā ke e a kuai e tu ina nau o le tino. O le mangingo ma le matanga o fio le wheau lea mo oe maa uma i tātou uma le au whaatua tua ma le tino ke riso e le tae au ne e ke loa longa kaungu unga wa e loa le taunu unga o le tangata e ola i tu ina nau o le tino a le kau mai whamaia e le whai mo i la tou le malo o le toa e ke fia o ile ma e ke fia maua le malo le tua e ke fia ulu fale le malo le tua e ke fia kalia le malo le tua kalia fa fia kalia fa le nganga le anga o le malo le tua o le malo fa le nganga le malo le nga fisili ai
Ngia so o Yesu ia Yesu o le ngaluenga mua. O le aso e le ngi te toi fuata ina mai ele malo ia Israel. O le kaukala le malo fo le lo Israel. Ele o kauka lau ke le lo le malo le tua. Lau ke le lo le meta o le malo fa le nganga. Le kali Yesu. Lau lau tu le fina ngalo le tua i siaso. E koi fuaka inga ele malo ia Israel. Le malo le fa le tangata. Le kausanga koi restore ele malo le ngafiside e so le aso se fulu ma le fao me a feiva se lau fa se fulu ma le vanu. I'm still remember that day le anga o le aso nga o lo waso fanga o le aso se fulu fao me ai le o le fa vanu la o te mana tua pea le aso nga koe restore i le tua le malo nga koe maua le malo i Israel e kusala maritali Yesu le i le ngaruenga ua kua le faitalia le tua i le aso wa ia filifilia i lona fina ngalo e koe fuaka ia toi fuata ia le malo i Israel le anga o le fesili ia so Yesu ia Yesu le malo le ua le se kupu Nenga avere kupu muri foi le o ne puka nesa o ese te kaia. Ia ma ko elo makupo yuka. O le ala son ko restore kuso marisi ya sufa o me afe visela fa se fulu malevat. Ale malo le. O le malo fa ale nganga. Malo le fa mai Yesu ele o mai le malo maleva ie mata. Le karianga Yesu le ngaruanga. Ele o mai le malo le maleva ie mata o tangata. Ai se lenga le malo fa le nganga. O le malo fa le nganga. Lenga sau mai Yesu le fa mai le perfecta o Isaia. O mata upo iva fa mai foi po e ono fitu val fa mai sai longa ua. Ngai va ai o sau Yesu ma se malo i longa ua. Le ai. Ai se lenga o le tau tala i le malo fa le nganga. Fa feo na tato fa maunia. Le kau kala Yesu ma tai o se fulu lua foi po e lusu fulu ma le valu. Famaya a fai o le nganga o le tua wo kulia I fafoke mongi o le wa o tau me malo o le wa e ta o le malo le malo fa le nganga o le fa mai I o la tau o e fai me o ame o kuinga nga o le kingo e le fai mo la tau le malo o le tua. Praise the Lord. Le wa fa longo male totoa ai tu lo Samoa male au kesiano male au fatua tua le tai au nei a fai o e fai me e se fulu male fiku o le kala tu spa I ele se kala malo ele fai mo o ele fai mo au ele fai mo tato le malo le ai se le anga le ka ke anga sala o le tato se tu ina nau o tato tino I mea ia o nanga poula wow le se me lilo o me e fai le rangi nei o le fai e tangata maola ai e so uma e le lilo le sile fanga le tua a le ka mai o le poula o le o nanga ko va ai e ngai unga po le fia o au nga tupulanga le taimi o tato ye nei le mele ka o le poula o le o nga o tangata ka lo fai a te oe pe a fai le te fea luai ele shopping center o tau ma e ingu pia solo ai ngalo ia te oe le fai mai le tusi pa ia le tai au nei ele fai le malo le tua ma oe le kangaka ngai o nga solo le tangata ngai alu e popo una solo e alu sauso e alu me fa fia le fai mai le fionga pa ia le tua ele fai mo o to o e o lo fai me e se fulu marfiku le tusi me le apostolo Paulo I le kalesia I Galatia o fele me le o mai upu le o mai Samoa le o mai o le te mai mo mai mama ua le faso mai le faso atu I me I se fulu fiku o ka se kele o le makoi kele pa mai ua I lo tino fo inga luenga ale tino Kuai mangingo le le fionga pa ia le tua wow o mea fa pe nei o le muli lua o le faita anga oka o le amio le anga o le makaiku se fulu fiku le mea I ai uma mai lalo le launga mai o mea ia ai fa mai lola ia o e fai mai mea fa pe na wow
E le fai le malo le tua mo la tofi. Praise the Lord. Le me mana I o I me le tino. Yeah. Ua uma whaavai le tua le malo le mo tato. Amen. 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 Le te lea on wha malo si poka la me tai au o uli so se taimi. O le malo wa uma on ta pena e le tua e li whaavai na laulang. Amen. A lea la a whai o le a tatou toi a ngai mea ia. Ma o tatou wola pe le tino. E le whai la mo kako ko fil malo le. Wow. E le o se malo ka penga stangata. E le o se malo na au mai se perfect. E le o se malo na sau ma stangata. Glory. Hallelujah. Nga ka penga e le tua au tofi. Lo fasino manga. Le malo. E whai mo tatou tofi. Hallelujah. A whai lau ke maka aiku. Whai ngaluenga whaatau la aitu. O nanga po ula. Muli lua whai ta anga. A mi o leanga i foi tupua. Oka se Wow. Lo Glory. Hallelujah. Fina wale fe vai inga. Fe misai. Losi vale. Kasi le mea. Ola. O ke losi fua oi I mea le si tangata. O ke o la wha kusa. Ke wa aia ko lo whaile fo wili le next door ke ale alu mero fo wili. Mea ngaka o le losi vale. Ale ka mai. Ai lua vai aso le whain kukung. Ai lua vai aso koe repossess. Whai keke mea ia ke visiano. Hallelujah. Nea o mea tino. O mea ia o lefe te nai. O mea ia lefe ke ngai ma le nganga le tonu o ma. Nea nganga o le nganga o le poto. Nea nganga o le alofa. Ia pasa. E wa ele le matango fi o le fionga le atua mo tatou. Wow. O te mua I whai atu nei mea ia te outou. Kalatia. E ma kore kare sia le upo. Kalatia vale ai. Ia. Alfesili la. O feo I kalatia ngikai. Poi se mea. O le upu lea le atua. O le fionga le atua. Le wo o atu lo maota mo lo la. Samoa. Le kalesia I Samoa. Glory, hallelujah. Le kalesia I Amerika. Le kalesia I Solomona. Le kalesia I Vanuatu. Australia. Amen. Praise Le kalesia the I Aotearoa. Hallelujah. O te mua I whai atu ia te outou. O e whaia mea whapena. Wow. E le whai mo I la tou le malo le atua. O le atua. Wow. Amen. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy E Spirit. le whai mo I la Hallelujah. tou le malo le atua mo latou tofi. Wow. O le malo le atua, o le kako kofi. Amen. O le malo le atua, o le kako kofi. Langa e whai tau I le whaipunga I matai o lufu lima. Ngai ka ue le punga. O le tofi, inheritance. Amen. Our inheritance is the kingdom of God in heaven. Wow. Pasa. Ai, seki ya. Na I ke langa le si mele highlight mai le fionga le atua mo tatou ni tae. Yeah. Me lo finga wali. Oka. O winga afa pe o nisio au na ia fika wai lungo o penga te whailangi o so se manga ala ma so se mea ile a fionga le to lo winga I kau ala wadi il maule Olea. o finga wali. A faila o le kako ke finga. A faila le kako ke sa ili po o isa. Sorry. No nge se malo pe malo kako. Awai sa pati vi ele tua. Ele ai mas eu poi sufa pe ya ko le ko ke finga. Ele ai mas eu poi su I no fa tonu ona so. Pa pe ko ya. O ma finga o poi o ko sao. War menga lenga finga. Ai ya, lenga la su e poi sao. Amen. Ai ole upo le tua. Sa mo male au ke siano male au fatu tua. Ele ti pe tinga inisi le upo le tua. I'm telling you the truth. Ole upo o manga kusi ole upo le tua. Ko ke le su ea. Po fe o ye le sao. Ko ke le ti pe tinga
le upo le kua pau ale me ka ke fai le upo le tua o le kau o le tau ma o ai le fai ngi o ko poko mangi o ko wa kamai fa mai le ma ngau o tau ti pe tinga le upo le tu o ko fi ngau oi po e sao ai fa mai ele fi o pa ia le tua e le fi ngau au onga le tua e le fi ngau ala me o ko fi ngau oi lan me o ko fi ngau oi pe fa pe o jo au ona le tua o ka ko au ona le tua pau ale me le fa mai e ia o toa fe mulu wai ia o to fe mulu wai ia lofa lesi ale o fi ngau nge ke o fi ngau ai e mo e ke le alu me le fai o foi pude i fea le malo le to it's better to think twice ko e ma fau le tata uma e o foi a uia o le tau tala me le upo le tua e ja i mea ie se funu fiku po fape I mai lo o ranga kerusiano po fape I mai lo o ranga foi lea au auna I lea tua pe le o afia lo ola au auna I lea tua I mea ie se funu fiku pe le o se ngata mataua pe le o se ngata fin ngau vale ia fi ngau la fafe amen ia vi ia le tu o ke fi anu le malole hallelujah ma o ke loa I lalongi o wola o ke loa e kaungo lo ke anu malole o le fai ala me ia se furfiku tonga winga o tanga tau le malole a se o kako wa ai la wa pata wa le va solo mai ai lalo le wa tata na no I foi le tino a re ka ke le kana ngoi le nganga langa le fa solo I foa le o ta amata mai le tino ma tu ina nau o le tino a le ala wa ka umai a fai ke ola I me io ku inga ngau o le kingo sa mo le o kisiano le au fatu to ma le tino ke viso le au pa ia ma le au pele le tai au ni a fai o tato wola ina me ia se furufiku o le kali male unga e le fai mo ka ko ni malo le amen praise the Lord e le fai mo tato le anga ka ke loa I le ngi o le malo fa le anga le fa mai Yesu a fai wo te au a fai wo kuria ke mongi le wo au to ni malo o le taimi e te talia Yesu wo talia le malo le tu ia ngai le ko fai lo le o le ko fai ma o me Yesu fufi o le ale me le wo ya te o le anga pa ia o le tu le wo ya te o le malo le tu o fe me ku o le malo le tu ai ku le loko o le loko le fie ku I re mo mo le ma te su ko fai pe su a fai le la ngona o le upu fa samoa ai fai ka fa pe tani o le understanding a fai le malama sisi le upu le malo sa lo le o lo I ka fao mai fia fao mai le loto o tangata fao mai le loto le keusiano o ingale nga fao ia sa kan le upu le malo mai a kama e fa fema fao mai nga fao mai le loko pe fao mai le mafao le ala wa fio mai Yesu e ko restore mai le malo le fa mai perfecta o Isaia fa mai sai longa ua fo ina mai le tama o fa na mai le tali e longa ua le malo ngai vai se malo o amo mai Yesu le I o malo fa le nga le ka kala Yesu ma tai Yesu lu foi po ni su va fa yo le nganga o le tua o kulia I ke mongi fa fo nga o ya ko ke siano o ele ke mai mo ma tai ande nga o ya ke o malo le o le malo ke anu ma ave o fe ke alu ye e reminder ko le malo nga o ke mo lua o ke po ula o ke makaiku o ke ifo tupua pe o ke vai for ko lores na o ke la ku fai for ko lores ka ka wan menga ku pore pisa ele fa pe nga se tanga ua ye le nga le o me fai ke e aku praise the Lord ke lu fai for le ia le ava le tanga pe a fai le fer wa I malo le malo fa le nga o le malo fa le nga malo le o su tang o le fai ka o ka
O fai ka wa me nga fai o me so fiku pe me na ta o le watau o le kele so le o le fo ia lai tu le tinu fa ka se male o le fina wali ia no le alfa pertani nga nga le kusi me le fina wali so ono le se va vai se ono le mele fa ftai le to le tai for us Christians for us ta toyo bo vai esi ta toyo ta uo fa na ua le tua le kasi ka ko tali tonunga tasi tato fa tuanga tasi tato misiona tasi tato misiona meleli ole sa ilio le nganga mul malo le tua so instead of defending our faith ale ala mo ko fi nga wa ka ko ai kasi ka ko fa ko nga tasi tato tali tonunga o Yesu na maliu mo tatou ai so le mali la nga le ba to le mai tau mo le tai mili le ma losi mai o le ngaluenga tino le ma losi mai o le ngaluenga o le the spirit of this world le nganga lo lang le ko fe ka wa ia fa na o le atu le ko fe finga wa ia au na le tua but we must defend our faith pui mai fea pui mai lai kal ko mo se ele ko ka fa ilo le tu la so we must stand in our grounds and defend our faith instead of wali ke role fa pe tani le I pasta le la ko fa ka ko la ngol fa po lus fulu le ye le upule te fili for my idolatry and witchcraft hatred, discord, jealousy, fits of rage o le finga vale pe voi finga wako o le kusa o le o se mea foi le o kupu mai eisa se misa Finger vale inga fits of rage le fa pe ka ngenga le I so ole mela le ko ba kulta to ai ngal ni cha ya ka kam ka ko ku fa kasi le tino ke riso le ha tasil tato fa to tonga tasil tato tato e pui tato fa to tonga we must stand together to defend our faith ya mele buka ko lo uma e ko kusa uma ka ko ngunga fa ko ko ngalo ka ko le finga albe siliona ba nga yele u ko le to li cha a fa ile fa ka ko me fa pengi e fa la mo ele fa ile malo le tu mo tato tofi ele ni me o malo le tu me ia e sen malo o nga me ia pe a ka ko ku ua isisi ku o le tangata e nga ke ola inga me e le tino ele o se ka o le malo le tua le nga ka ke lo ai la long e le malo le ka ke le malo fa le nga ele feke nga ele fa mai feke nga it's a conflict for le contrary feke nga ke mai ia tuina na o le tino me ia sulfiku ia ai ke ko foi le nga amen ma ngai ole o fai pule suman fitwe mai ole me le atu te le fai ai me atu te loto ai ai a fai e tai tai no o tou ele nganga o le no nofo o tou ile tula fono fai ponga sulfiku for the sinful nature desire suvalu sufitu subat for the sinful nature desires what is contrary to the spirit, and the spirit what is contrary to the sinful nature. They are in conflict. With each other, so that you do not do what you want. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Wow, what a word.
kusi fuolo lima le stangata Ia. le ase me wanga lue to ile to lo loto Ia. fai ma le loto mama Praise the Lord. o te fa lo ko lo fa so le e punga ko i lunga me ka finga vali Ia, ngala. o ma lo la ia ka ko lo le ma lo le o ka me Ole ma ngai o le fa mangi ngonga mai. Le foi pu muri le. Ma ngai o le a. Nga o manga lau mai o me ia o so mai o ila lo mal foi pu. Le fa sa mo le fa mai a ila to. ia Fai mai ia o fuortino fa mai. Le foi pu la lua kasi lua ele fai le malo le atua mo la tofi. Le fai unga le foi pu lu fu kasi. amen Fai unga le foi lu fu tasi nga fa mai le fa mai that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Amen. O le coffee inherit. O le winga nga le upule inherit. O le kako coffee. amen O le kako coffee malo le tu. O le malo. Nga mua fai ele tu o le malo. Ale ise mea ka o se la lo rangi. O e vai fuanga. Ma le sau o le sau ma le alofa o le tu. le sila mamao le tu ta pena Ia. ngai lo le tu e fa le kongu ka Ia. Pe a fai la rangi. e sau ngi le li la Ia. le li le ngapa u me e mo le O le ngata tuai ia. a talo wa le so ya bon E ta via to le fita tua. fita ni ta au fa mo le tu nei vai ngole so Ia, via le tua. so ngai a sef Ia. ya ta to au nanga le Ia. tu fu se tu ya ma lo nga Tanga tau le tua. Alo se Amen. fu manuia pasta. Via le tua. ma ngai le mele Mm. ta to fa na wa le tu ka ku Ia. pui Kukufa kasi. leo Ai leo le kuma le si o ai ko ko le si. Le anga le o tatu o le mele o le mele le need ele tino ke riso. O le fe fa ama fanga ai. amen Awangi e kuma mau mai ova pe o le o kulo o le kakoliko o le assembly o le mekokisi o Samoa. Ele ngi lo kurunga. Ele fa pe o makuru soifuanga nge tino ka ko ola e fa pe ia o lai o East Jerusalem. ele fai kengin ma lo le tu O le loku ia, o le messenger. O ka ko. Le message is all about the kingdom of God. amen O le message nga. Le nga sau Yesu ka na. Le te mau le mareko, o le mele nga usau wai. O sau e tā la i le malo lo tama. Ne ango inga, kau ke o uma ia. Ai sia, le nga renga mua fai le fa mai le matai o lufu lima. Nga mua fai e le tua le malo nga. Ia ele ise la lo lang. wow Ale ise la lo lang, si la fia le le tua. Le mele la kupu la lang. Si la fia fo ele tua, langa plan, le o ka penga lo nga kali ila sa ula e o si tau lang, pe fai ka tusi nga peken. Ngai le fina ngalo le tua. Le tau langa nga i lo nga kali. Ale fai se la lang. Ale fai ala la lang. O le ka penga e le tua. Le kako kofi. Ke le la i o fe au le mai. Ya ke fia manga o le malo le tua pe ke fia manga o le malo le. E ke fia o le malo le. Le malo i le kuri merunga. so no lo sunga choina alo lo me foi tato ai ngani ta ya e te me ngalo ia tato e ka ki ku mai lo mo no fo fa masino le tu Amen. so ole la pata inga male tu ala lo po kala men ni ta ya ia tato tu fa tasi tato ngalo lu e fa tasi fia lava le fata o le mea na wa to fa le to e ki nga lue me au mai say go for it Fa maung. me le pong sa ai le la lo la ni male ma pong sa ai le o ke visiano fa na le to le sa o le spirit sa o le nganga le lo lang the spirit of the world and the spirit of God
Kai pea la le akal mea e ke ele kingo ile nganga. E ke fo ile nganga ile tino. Amen. Vai le ile malo nga kai pea upu ia le fioma le o le tama i ma moenga fasia. Ai le fa vai inga le lalo lang. Hallelujah. Vai le ye. Mongi me fa ma ongi pastor. Malo nga fa vai le tu. Ai sa musa ka ni fa ila malo. Yo. Yo. Ai vai le maka o ki o me su fiku e kokongo le malo le li de. Ia ele kusi le lima po kalami. Ia. Ele mato e fitu. Au al kusi o ka ko lima i sia ka ko uso ke wisia. Ia. Kelo, le ale me wa ba ko le tu ko foi. Na o le fe men malo le tu o le fa so foi. End up you name it. Lisi nga lawa ko foi ko ele i kai ka ko le lisi. O fe me end up e kalesia. Malo le tu. Ia. Awala me o ma koua. O ka koua. Ma koua mo. E ni se ka e ora wa enga la. Ka le sia pa ia ke wiso. Que ofo, sawaia, que ofo so le lofo I no uso. Al mela mali ya. O ka koua, o ma koua. Ase vai le me ye o lo ile ka le si. Leo to e fa manatu moi. To e fa manatu moi. Ma ia e kusi fa manatu moi. Mo le ka le sia Kristo ka ko uma. Amen. E mo ia la e se mo. Ia aleanga o tātou o le ekalesia ke wiso. O le ekalesia le fa me le fiongo pa ia le tua o le fa mama. Ia. Le fa me e feso lima. O le fa mama I le upu ma le pai. Amen. Ele ave la e le fatoa fa ia va le kaupo. Le kaupo fo le pispisia. Po le tapu. Le nga o le fa po I ponga le fatoa fa ia va. Ma le fatoa no fotani. So o ka koula le wanga sala o ta toula o le ka fai fa mamar ka po wanga sala we vai le o le tu sa ka ka ko walking o ka ko sta pe fo mere fiong pa ia le tu o le kokongi o le anga sala o le kokongi o le anga sala o le ai vai le o mo ri o ka ko wa mo ri si o ka ko wa i ai su po le alo pele o le tu vai anga sala ia ka ma eva ile amatanga sa ka unga oki nga ile tino pat o le oki le nga oki akama eva oi le kenese tolu foi po suli ya po le kenese tolu a ko pa foi ka le kusi o le oki fa le nga o va aila ile ava no le ko ku mai ka ko sala uma o ngo tatou lua I matua le ai ala masese le fa nga mai le raulangi le chenga sala nga sala tanga ta umo le fa mai ta vita no fa na mai male nga sala ile manava o lutina so o ka ko uma la ele masese ele ai sanga sala o ka ko uma o nga sala tanga ta umo pe fa mai roma tolu foi po lufu ko ruanga sala tanga ta umo wale o ele vi inga mai le tu ai ba ie o le ka penga o le ka penga le singo le ka le sia ke wiso fa mo mole pa wale ngole ko kikilo le ka le sia matango fie pe ai fai kau ye le feso ngai lima ia ele se assembly ele se mekisi kulo a fai tinga ia oi le fa fonfo ia fa mangalo mai ma ua ala ngari ko le fiong pa ia le tu ke fio so se assembly kong po se mekisi po se la mosa kulo po se católico po se asofico po se que fio so tono le fio pa ia le tu ma wale kalesia le fa mai le kalesia matango fi le kalesia le se lia le se mangu ngumi si le kalesia nga le ka penga msau inga ia perfect ina ia atoa ina ia mama le kalesia ke le fa mai na upu male pai amen amen le fa ma langa o fa poiponga o le fa poiponga le fa to no fotane o ia le kalesia male fa to fai ava o le fa to fai ava la o Yesu al fa to no fotane o le kalesia o le fa to no fotane o ka po o le ala ka sa ini male kalesia Yesu ia
ma o ele te mai mo, mai makako uma. Kako fole mafofo lo loto ia tato. Ia mafofo fo se ngata ia. O mai la u ta pena penanga. As what? A bride. As a bride. Oi vai aka penga ka po e alu I lona le fa po iponga. Ai vai le fa ta mai tua. Ele ngu o le ku. E lemma fainga fa ipo se fa ko ango fokange ma se ka po fole kulo. Ma se kengi foi le se ka po mo. A wale time e mo ai oi. Wa e anga sala ka po fe kongi lo oi ma. Ai vai ka penga le tua e se mangai. E fa to fa pa ia le unwali. Ile mea tau o le foi le fa to no fotane o le kama fa fa long ko lua. Ia male tau po o le kenge fa ko fai lona to alua. Ka ke fa maungi upu foi le wala ku le angelu o ia Maria fa mai fa fela. O ke le no se kange. Si, la ka sa o mai Maria o ia ka po. Ai sia. Langa ele mo ma se tane se kulo. O la kausi alo na tene tau po. Au kako kirikino le ku fa le nga le ka ko sala. O le nga sala la le tau fa mai o ma ina ia ave ita to ma tau po. Ma ina ia ave ita to ma e ka le sia mata o fie. O nga e o fu lo le ia le o fu le ka le ku spa ia. Ofu le ie va vai mu. O le akanga o le ofunga o le ofunga o fo le Hamilton o ofunga o fo le ka po le o mo fa mai oi e ma u o le me le ka ku fakali ya the bridegroom o le chala fo le I chau po to sfu o ka po le ka le ka po ke le nga ya o le manga yo nga o le ka po popoko o lai foi ma ka po ka ale ka po vale se tu no ele se po ma o po le tono la fion pa ia le tu ale ma ke ka o fa pe ina ia tau fa mala cha so uma ele tu ranga le ka ke fa ka kali o le ka pe ka ko le ka pe le ka le sia ke riso ai ele ma fu anga wala ina fa tu ai ma ke riso le o si la fia e su ele ready ma ele ia no ka po e ka la I malu. Ia foi la. Ia. E koi ma ga ia kele mele o ka ngo ni chai. Ia foi la le. E pa wale me tu lo wo cha cho ai nga male fa fonga mai sa mo. E pa wale me ele fa ye o ka punge se silo kong. Ia. Pa o ke me ka kalangi ele malo le tu. Amen. Ale se koi foi le kike ku mana ia tele melo cha cho no ni chai. O le nga mau wa ko le fa lo mo lo sa no nga le fa pe le ma fa nga va ai le malo le. Pe ale fa mai nga ka ko wa. O le cha cho po kala me chai ho le o le ka ko ia le kai mi le lo fa tu no le tu. Le wa fai mai le perfecto sakaria o le kai mi ke li lingia to le nga le lo fa tu no le nga cho. Le nganga o talo talongo le nganga o talo sanga le nganga o tata o ngal benga ka ko fai ia ka kalo mai o mo ma o ka kalo ma o mo o ko ka kalo le se ka le sia ia ai se la ka ke end up mai le malo amen pola ko inga me nga ki nga lue ai le ko inga assignment nga ki nga lue ai ia e ka sia ka komisión ko fo ila la ka longo melingo fa longo e sa ko elo so to ina la ngal kala ole feta la inga kom wale ya yesu nga fai ka ko ka niko niko tem ia you can never see the kingdom of God ke fora fu si fa fem ka ko pa la fa ngofi me la yesu niko temu ele ma fai nga eva ai le malole pe ale ko fa nga we amen ele ma fai nga e ulu fale le malole pe ale ko fa nga wa ile vai male nga amen you can never see the kingdom unless you born again you can never enter this kingdom unless you born of water and spirit well ma ia ke fai ngo fio ki ka ko ke ulu fale le malo amen
Ai se le manga i on mele sai manga i o tapin penanga langa tau o tapin penanga. O kai pe yo le ka le fa poi ponga ia fa ni la lo ya. Ya, oi se lo. A ko so mai ngele veli al kengi fai poi po le. Ale lo e su kaupo. Io. Ah, si. Al kaupo le fi sila ia ile tu. Ya. O le taupo mama. Amen. Mama ia. Mama ia ka ko sala mo. Ah. Ka o le ta pena foi le e feilo ai mai Yesu. Ah. Mana tua ele o ka ko uma ka mai tu tonu le upu le foi le o le ekalesia. Ah. A le ala fa matala mai fa linga sfulu iva. Fai mai o le taupo o le taupo foi le ua saunia. Pasta manga ia pa su e. A le ko fa matala lai ti. O le ma fa linga sfulu iva fai po e valu e na ia. Foi le fatoa fai ava, ma le fatoa no fotane fa mai ua saunia ua tu na tu fo ia te ia ofu o ia ile ia vai ngala alua ia male pupula ia a wao le ia vai o le ami o tonu le au pa ia nga kongua o le mea nga le manga umia ile ia o le te mai mo mai ma o o ka ko le kalisia langa le fa pe o fo le kasis kanga o le ka ke mai fa kasi malanga le fa pe e fa ese ka mi o ia ko e felo i mai Yesu kasi ar ka mi ka ke fa kasi fo le esa church o le loku po le ekalesia ia po le fito no fotane o le punga le ai vai foi le langu o le o le upu le ta umai fa mai o le ieva vai o le mi o tonu o le langunga o le kako ofu o le langunga o le langunga le kako konginga o e ua saunia matape na ina e fa felo ia tu le fato no fatani kako uma amen e fa solo i foi la nga fa mai o saunia e ia saunia nga saunia e Yesu langa e karesia amen o la me Yesu na fa nga sa fa ka longa koko pasta ngai lalo e nga nta puna e fulu iva ngai fai punga famul wa saunia e ia o nga saunia le kalesia o Yesu saunia le nga ka penga nga sau Yesu fa kau longa koko te surprise ai sea le nga wanga sala wanga sala ka ko sau la Yesu fa kau ka ko i lona toto so amu ia ka fa mawalalo longa loko sala mo makadia la me ya maolai mata pena ai esa kaupo esa church mo le asolea le kaukala e faringa le sulu ifa amen ai lalo ai pas o manga ai oni fa pese si fa pe mako wange ile e se le nganga le spirit nga wo so mai sakangi e mo ia la e se ngo foi le ia o tato o le tino ke riso fa mele le fiong pa ia le tu aongi fa ku le maka i le karinga aongi fa ia ku le isu i le vai po le lima po le o le na ka ngame aongi ko fa mai a mako o mako le ama that's selfish awo ke fa pe mai mako o ko langa le o mai le fiong pa ia le tu aku kikino fa le ekalesia le ko il sushi fa linga ekalesia le fiku e se mo Efeso se murana tu atira ameni vai le se mo pato le kingo ke riso le nga mai fe au wo lo nga ruenga i Efeso o lo nga ruenga i sa teisa wo lo nga ruenga i tu atira ale mo se upu ale tu nga ile angi fai o mai i Efeso loku sa ole mo sa ole o mai umai i tu atira o mo sa ole le ke manga fa ile o ingonga ese o ingonga la fa ingoa i mo cities o ngo o ai la ia fa ku fo ia se ka le se singu fa pe o konga fofu e fa ia fa ku fa ingoa konga fofu church po fair po o ta church ia la ai
O ai ngai fai ngoi e ka le si fitu ngai ku. Tu si o fari. Ia pastor pe O whanga uma church. Whanga ima. O le maa ngai on mea kakere o le maure. Mele e se le tā ua o le kasi o le kako sāwani. Ia. Pai vai ia i le misionga Yesu. Salamo. Ua lata mai le malo le atua. Ia. Al mele wel ke mingi. Ua whai kala inga ale kalesia ia. Ia. Ua whai ua kala ia kuale lo kuale ia e kalesia o kala ia. Ai au mai wha kasi la le kalesia ke visu. Kasi kako message. O le message. Ma Yesu i nā salamo ia o tau. Ua lata mai le malo le atua. Mea la ngā le nga whemisai ma whewai a i le kalesia ke visu. Nā ue lau whai a le kala inga loku ia. Ua palai e loa le punga le mea mai. Whinga o wali. Ai li wha mai Yesu koki o koki whinga. O le ekalesia, o le loku, o le messenger. A le ale messenger le ekalesia. Leang sau Yesu. I nā salamo ia o tau ua lata mai le malo le atua. Period. A kasi le kako sāwati. E makala al whai koko ai kangaka uma. Al mele vai a kule le au kala ia le ai kale awal kala ka whai ko e wariga. Kakala si whalongo po. E le winga whale le pasta le waka o le mere. O le malo le atua, o le vai kele. Amen. Ai o tele whale le pasta o kele whasea whale le message. Langa o message o mai. It's all about the kingdom. O le salamo ia e whakakau i. O le maliu maritu o Yesu. Amen. O le malo. O le ala tangata ia. O le ale message nga keve. Ia malama. E linki uma mea uma ia i le vaiteli. E nga i uma i le fea. Le malo le atua. O salamo. O le toi whanau fōina. O le tali o Yesu. O le a. Ai anga i umai i o fea me o le malo le tua. O me fea o umai. E anga i umai le mea kas. It's all the message of the kingdom. Io, o fea au umai mo le malo le tua. Whapenga fo le tala inga la ua paskolo. Langa i le kusi ngā ruenga. Ngā ruenga muni. Ngai koe ka umai ia. Ua umara ngā ruenga paulunga kāla i le malo le tua. Ai vai e. Ngā ruanga muni ia. Ngai e le whaswhaitau ngā ka whaikau fwe whape wea. O le ngā kāla i e pauno malo le tu. Mele e se fwile maa ngai o le mele o le. Me fwile o le. Ile tatou tala inga mal tatou misiona. Sa ola le message. O ka se whaingo fia o ka kukala inga. O le makua whaingo fia. Ele ise fi ngau. Ele ise femisa. Ele ise fe vai a inga. Kusi lima. Ele ise kusi lima ise. Whamasingo. Whamasingo e lisi. Ngai ke ua awa se se tatu a inga ma le au whaafonga voli le tae. Ele whaapela a kako le kala. Ia whaamalo longa. Ia. Le maliu mal toi tu o Yesu. Le anga e alu uma yo. Wai whaila ia Yesu. Ele isau Yesu kala i longa maliu. Amen. Ai ngā profesai e Yesu longa maliu. Ia. Ele isau Yesu kala i longa koe ku. Nā le mea ngā whaamua o le mele ngā laua lunga i le whina ngaplo o Yesu. O le malo lon tamā. La ngai whai mai le luka. O le mele ngā awinga mei au. Nga ia o tala i atu le tala le lei o le malo le tua. I nisi a aifo. So what is the good news? O le ale tala le lei. E whai kako o whai mai o kala le lei. Kele le mau kala le lei. Toi tu, maliu, tanu mia. O le alofa tu noa. Kele whea. Good news. Ele wha pewa se sele. Le ale tala le lei. Tala ina atu fo ili nei tala le lei. I le atu lau ma. E whai ma moli mau. Tala le leo malo. O ngā o mai leo le ngata anga lola. Mea la se whai kaun mau le ngai mga oi. Whai mai. Ua ofu foi o ia le ofu o fufui le toto. Ua wha suafa ina o ia. O le lo kou o le atua. Amen. Ia le atua. Ai po kako ofu le kau sama anga.
Na ngai le mfai ngai gofo lungo lau ko sama. Pe le ofu le ole. O le ofu le mi o ton. Ia. O le ofu e pupula. Ofu pupula. E ofu ai le au fatu tu. E vai mai lo le tu e le pupula, o le ofu ngai ke ofu ai. Angelu ni le va. La me sa wai ale ke le ofu tau sama. Le tala fa ta oto. Foi le uri nga o e kala ia le ainga le. La ku ai en matai. Ki lo ku. O la ai mai malesi o le. Awanga. Ia. Sai lima mavare ni a ko mi va. Vai le ula le o sa mo ko mi. Ma ia le Amen. Mo tato uma. Amen. Ai maisia le ta pena ina o ekalesia Christ. O ita to te loa le matai sau o le tua. Ma le ke le o longa rofa. Amen. Ya, ese ai mo. O le ngo le o ekalesia le o le. O lo le taimi o le unga. Wa fio mai eso. Ia ka ke o mai longa malo. A ka ke o ku lai longa malo. Ia pa ofu le. O for faltua. O le ia vai. Le nga o le faletua. O le faletua le. O le faletua ana futani. Amen. Nga e fa mai o saunia e ia mo ia. O ia saunia. Ma sau nga sau Yesu fa kau. Sian me ora fa kau ka ko. Le nga ka ko nga sala. Amen. O le ala mele na fa mama ia tato. E ave ka ko makaupo. Inga ia karia ka ko Yesu pa ko e fio mai. O longa koko. Hallelujah. O le koko Yesu nga fa mama. O le kau nga o ka ko. Nga fa mama ia tato nga sala. A fa ile wa sala mo. Metalia Yesu. O ka ko uma fa mama le koko le. Stay where you are. Se o le aso e fio mai la ia. Ia fa to e fa ia va. O le ko fa po iponga. Langa le kau kala I. Maka ele tua ele fa poiponga e koi fai u foi la ele tua ma mea mea kau le fa poiponga praise the Lord Ka ma onge nga yeah stay where you are ka ma onge nga e kau ka lo kau ma lo kau o mo ko ka un ka o le koko pa ia o le alo e to tasi o le tua le toto ele iso nga ila ele iso nga mangumi ele iso ele ponga mea nga le fifi ele tua i koko mang mai le fia ngai ngatuai sa nga o ufi ai le mfainga ave ese nga sala tanga nga o ufi nga sala fa ko ave ese o nga sala ma o nga sala inga ua malingi le koko Yesu ilunga le sa tau le fa mai le se koko ia tau langa ale malingi pe masa le toto ia le se kau langa koi vai e kaunga ka ke le ka ia ala ka fao ale si la o la ale si me la o la tu lo la o la fo le ngalo le tua ngalo ia le família fia pa ia le tu fa mai pe o le mangu vonga le o le sima fofo ko nga ka fa pe o la pe o le mangu le sima fofo o mo ko le ai se tu le ma fofo amen ka lo fai amen ile tangata ele salamo praise the Lord. Ma fela te mi lenga sa o Yesu langa mission. E pepe aka ko ku I ka ke mapolo ku. Ia. E pepe a lo ku ia ka ke mapolo ku ngai sa mo. A ver ke mi nga sa o Yesu. O lo ku la ma ku ma ku ka ko lo. Ia. A sa o Yesu ka lepe le Ia. Ka lepe mo ma fo religious man. Ia. Mo mapolo ko ka. Loko ka i utai. Au Usiopo mala Farisaio Satucaio lo Santerini. Io, on mo koi kele Kele o. Sai so mai salamo. Ia. E ke le sao le malole. Pe ele koi fanga. E ke le va ai le malole. Pe ele koi fanga fo winga. Amen. E mai le fai mo fi. E se ka o le mali o Yesu mo ka ko. Amen. Ia. Ia le tu. Ale le fanga lo ko ka kare. Ale vale. Kai loku. Ala diga la chala. Ala fa fela ka ko mapolo. Maloko nga sa Yesu lang mission nga makuha ma ka ko. Fo ila. Ai makuha ma ka ki so. E aka ko ma fo Ni di tai mina fio ma Yesu. Esa le. E fio ma Yesu tino o live nga ego. Ese foi la ka ko. Pe ya ka mi nge ka ko ye.
ese lolo ko Fe lolo ia ke mingi wa kai fu lua ko lo is iyo i le taimi ia pat lenga a lau ele tuang kupunga me nga fio mai lo Yesu fa mai kasi da wa vai la na o mai Yesu kasi da wa va kasi da tan me Yesu ku sa pekere pa ia va i we po don't touch ma ai akele le mo ke eu ma ngai foi ka fa so va pe foi le pe a ka ko ma fa le tele o tanto lunga ma o a me sela ia o pe on tato va vai foi le lungo social media wo fi ngau ka ngaka fa me le se ma ko le lo po ka wi le o ri le upule ele fi na o na le tu uso ma tu fa fi ka ko le tala ia le upo le tu ko ke le fi ngau ana me na ka ko fi ngau ka ko umo tanga e lo loko le upo le tu le fa fa ma karasis e la ke e mau lunga ai o fa tai le tu ia le ka kufa mai ngai le ia foi le au na male au ia le ki diva la ku kai pe mele uma tana no la ku foi le o ko e ka le sia fa no foi ki diva mai foi fe e se foi longa mai pe ke la ku sisi mea e fa longa e se foi ki diva ki diva ele ai mo se si o ele ato to le po le tu o le mela nga le ke fa ku ko foi fa ka ta tia tu yo tafa ona me ka ke fi nga wo pe a foi le fa le fi mo pa ia le tu ele fi nga wo nga wo ele ma ava i tangata soifua ma tangata ia fa mai o skola o le fiona pa ia le tu o ke le kalkongo ngame o ke le kalkongo le kufa mai le tu sia mesia mai o sia mesia malo o sia mesia fa pega sia mesia ngalo sia mesia tia fau ia ngalei sia mesia ngalei sia mesia nai ia markele folole sia vai ngale ia ma ko kele pala foi la mai uma ia ko eu fifike lo la va ai la ai sa vale mai sole ese lo la kikelo kingwa o la ke mi foi le fa puka eu apa vai le te leo le matai sa o le ele ma poto le tua ele ma fainga mai uma le tua ia langa upu i sesi va ia o nga fiong pa ia le tu e ke ia se perfecta ku mai ia se perfecta fai ia o mele le fa mai le tu va ele a mai mai a ki kilo ia ka fika le fa mai o kupu fa mai fo ia le o perfecta ala le mele le nga kupu i le nga sa o ina tano nga pa over perfecta io le ko ke o le tino ka ko la kala il perfecto ia a foi la pe ole tulanga na fo le ta ua tere ta to ngalu lu fa kasi o ka kusi lima mana ia ole matango fio sa no anga le stasio o no sa fai folana sa no anga lu mo ta to TV mo ta to no nga ba ale me wa ko le to ia ke oi lua oi ia ai ke lo ke a fo le mango le si la kuri na mal mela le e fa ngau mai lon melon finga ha pe wa ba ko le cho ke o le meanga comfort salamo io salamo cara salamo o ko ki fa mo si ngo fores tu cara ito tau longa cara ito longa io fa malolonga comfort o le mfainga ka ko ave uma foi le tala le e ko fona ka i malanga vai i le avenga le o tala inga le o le tala le o le malo o nei ngalo va henga o mai o sa vali o le tala le o le malo le tu amen ia le tu pe am sa ngol ko inga o le malo o le vai keli e link uma e ya me uma ia fai la le fa so a tu po kala mangisi foi por kala ia
ame sa po i ele ya ele tu le cha a wo ngi fa pe se me la ele sa on me la ya pepelo ke no po ama lo la pisa me le wo ni ya e le ma ngayon ma e se le ma ngayon le ma lo le tu ya le la follow me le ko ma me lo fa ya nanga le si le me a una ngalo ya ta tu sa nanga fa fo ko va on ma lo le tu ele ko vanga wala sa ko vanga fa me lo fa ya le kalesi ole mele wo sa no I pasta man ko le keninga nga fa nga wo isu ole taimi ole ma lo roma sa yela me fa pe aka kilo ele running ole ma lo roma ile tino ole kupu o ole ko vanga I ole a kilo le ma lo le tu ole kupu yesu ole ko vanga ole nga pa ia wow le ala wa ko ya fio kupu wo complete le mission le nga tsawe fai inga ia ola oi ma o matato inga ia ka ko mau le malo amen e ka ko mau la fa le nga le malo le e nga ka ko ka penga I le kingo se ia ola le kai me ko ya fio ma le kupu ale ala wa winga ma le ko vanga I fea o ka ko ole territory o ka ko ole la lo langi ole territory ole langi a fa ko le fi pa ia le tu fa mai ole langi o lo ngofo ali a ole la lo langi ole me tu oi vai ole tu a ki kilo le ni se me asa kan fa fa ko ngi ia le ngofo ali imba la langi le ko ki ngofo le ngofo le tu fa pe ale ku nga au me le ko ki so ole la lo langi la o me ale tu lenga extent mai ele ma lo le tu mai le lang lenga faila tangata ulu wa tangata kamu ma eva sa ona faila kamu ma eva e pa ia isia lenga o ma lo mai lunga o tangata mu lenga ngo foi kamu ma eva o I ka ke lo le link o le ngo fo ali il mele fio ile tu ma le lo le fa mai e ku o nga o longa winga o ka koula o le territory o le lang amen o le lalo rangi it's a part of heaven it's a territory of heaven le ala ko ita ngata le ka ko but nga kongi mai rola ko ma foi le kongi mai ngwa yo o tarako ma ko le se ese o le ko makai alu si felo kongi mai lo ai lalo I le nga fa minga sa felo lo so lo pongja o lo mo winga nga mo ka le ka wa kongi me le ula le lalo le pongja le se me nga ai fai lo le tu le lalo o ki kilo mar ka ma la so se me ngo foi ki kilo so ma ngai le le area forward ma ngai territory ma ngai territory le ia sa lo ka me ya ka ma le la sa lo fa si pa to le fa minga kongi mai lalo ile foi le lalo sai le atmosphere fo le pongsa ele se me sa ku sa fe lo so lo so se me fo le ka upe ma ka fa ya man ko le nganga o le nganga we vai le nga sa wa ve nga sa fie so se kingo fie manga se kingo e ngo fo le ala nga sa o so lo I lang ka ma le o track and fo la nga re nga mua fo mai nga fai inga kongi mai lalo a o so mai lo fo ipu fo mai o le tarako o le nga sa ulu o ka rako fo nga sa ulu fo ka sa walu la mai ku ai sa walu one of his family ele sa ulu se le oma po se manki po sa macha ho nga sa walu la nga tai sa walu ka ko me kia la ko ai o le tracken le pa u mai lu ai sa o le tracken fo le nga jalo le nga sa wa ki kino mai pe alo ancora sa lo le tracken le ma ko le spirit sa lo mau lo I le tracken le fai so lo io ya ba o fa nga me le wa ve ma me o le ni va escapare ma ko fa sala le tuo va se vai le ala o le ko sa le ala wo ko kolo ro longo ale fa mai o nga me ayo le fu le fu ye snake is a olea o biblical word o upu fa le fa perfitanga o le upu fo le o kuspa ia ele ai le fu se ngata o le ala winga o le mea
ai era ngaka ka ko le ngo ka ko mo fai me le fu le o sakangi o longa ka o ngaka ka ko le fai me le unga la ka ko ale a teka e saka po le ngata i ke mingi mo ka ko ele fa pela la South King o le kulo we ai ya al ke mi au ke makai ko ke mi au ke fa ku poi ma senga le vaus ke mi au ke o nga ke mi au ke o nga ke mi au ke po ke mi au ke mule lua ke mi au ke fai ka anga ya la fa fanga au ngaka saulo mana ngaka saulo ngali lo mo o ma se pa ki viene tu ni chao viene tu ni chao viene ma tango fil upole tu la ka me ka fa tunga le ka mai lo fa umma lo le me fa upole to choi o ma ga ye kele me lo ka ko ni chao ma ta lo fa tu ni se ta cho ai nga le fa ta lo fa le mai la mai fa chao ya po inga o fa sto tele Questo te lo lis. Piki me via le tua, le tua Lili. Via le tua. La tua Immaculata. Via le tua. Ia Joseph. Via le tua. Tai maku tamai a Tino Keriso. Via le li. Songa feria te fau. Ia pasta, vai moli. Via le li. Far
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sorry. Ese le manga yo fatunga ah. Oh gosh, sorry. Fata lo foi nga pa yan ni tsa. Ya, foi la le. La fia pa i mai ya. Ese nga ki fia pa i. Ah, foi la nga. I. Ole manga yo pesi. I. Le nga le ka ko le ka pu le ka ta la ho. Amen. Amen. O ia le. Ah. Ore ka ko defender. Ah. Le nga pa i. E reminder ka ko. Ah. E mi uma awa. Ko ruanga risk mal. Pai, esse share ka ka ke Texas. Don't touch. Ah. Awa ke kam fai fuai fa lenga le ava le stata. Ah. Che ole ale fa fingi o ava ko le tu e ki. Ah, ola ma. Ah, kausi va le fingi. Ah. Kausi fa le si fa nga. Ah. Fai nga ko valu ia mari wa pau Or for sia. Or for ia le tu ale fa pe valu nga manga ole ka walu ka fa pusa talo va bitoboa oi se fa talo fa tau so ya no si o ia marole so ko manuia ia ila sunga ne ta fo ile tu ia fa talo fa foi tinaya vasati afuta mai lotopa ia oi ma ia ke sole le sole ole fale tu ole tu ala fanga io loko pa sole olo anti oi e moi talo fa tu ia Cecilia ia mai ma ia wa makanga mau mai oi e fe metia fa se ku lunga siwa le ingi siwa ngofo ilalo fai o kai so ile ia sa fe au ne man tua lo ye le tato to lunga yes really yes ta io era ka si era solo uma fa ku fa pela nga ke finga ngalo ma ke ku la ilunga o aso fa railio ba yes ta o le tau lunga na tato lu ta fa o mo sa ile sa ato il lau ai mai mo ma siwa mai lo mo to mo lu lau o mo sa fai a wo nga le fai ka ko hipu ko le e ke kango fo le fa pe ke lo fo le global kingdom le la umaka o ku le mela le fai mi sa donation please foi le so ani mai foi le tato wala le ke le foi o ngai le ye fie mana o ya ma ngai le la lo fa pe fai la o le te mai mo mai fai te lo foi i le tu o ke lo fai ma o la ma o tangata fa pe te lo fa fo i le nga luenga le tua inga i awangi moku la wa ai mai i le fa so mane nei o na ia le ana umaka u ku kai au me la fo me le donation e ma ia ga pas ia le so angi nei o na ina ia anga i pe lu ma o na pos kai me mo le mo ke ia le o so me le me pas sai lu ma fo tono le o se me mai nga pa ia why? Because we need help now. Mga mere global so on it make a financial. Make a finance. Yeah, more le nga ilunga. Foi leo le nei foi o nanga. Yeah, ele o se nga luenga foi le fa pe o mo se ma to tongi pe le. O le ma ke lo me mo ma tongi o le langi. Ngaru e fua le tongi ia le langi le te mafofo ia o si va enga fo le pe ona o tau fa ila tu ni ta le nga le wa ka hua nga so o me ke le o fo le fai fe fo le o te siva ia le o sa no ku pasta le nga makar kar ngor va so len ke ni le nga masiva ku fa ku ia pasta nga o so fa rai le ai fa le masiva e tau lunga tu ia fe au manga luenga o vai aso ia le fa pela o ma fa tu fa pe fo le o se siku but we need help ni le tu tau fo le kupe ia fa tangi ko lenga o mauso o ko
o tau o mauso ma ko fa fingi le we need that list ya se uma ko e ka o ko se kaimi information mele o ma fa yetu e ui anga ka fa no ko pe ka ke ma ya ole ma ale tangata le fia mo so a faila o tau e a wala mai e le mele mate mana umia ya le na ma fa pe atu ye ni pasta le o ke o so mai fo le me ya a kongo resiva ya le la ma ko anga ko alu a ko fai mai ya fa por si faila e o maka o information pe a fai te fia lango me le Global Kingdom TV o le masana le fai atu e le fa pe se kupe mai ko kongi ma o fa mon moli o uma ma ofo kuma o i le tu ma ke o nga fua a tonu le ko va ai mai ai le tau sanga o fai atu ane nei o na fai ma le mauki ngo e le ko ngia ma o i lalo nei ai ko kongi ma o le maro le ma ke fa so ko amen fai ma le mauki ngo ma ke le fia ma nga se kupe ma ke le fia ma nga se kong langa o le blessing de bene mo le but we want the reward ya now fa penatu nei e se uma ko fa malau foi le a fa te fia mana wia ia foi le so angi pe ona ma fa tangi tu nei I tu la le so ia o vili mai le ia va ku le information me fa pena ia la fo mai so donation fa mon moli ia ele se kupe ki ko fa pe ko mai ko ngi ma o le ai le o ma tau manino tu le so ngi o le ma ko kongi o la bo ma ka pe ngai le tu la ia ai mana mia ia se so ni ia awa ia le anga I lumo le Global ia me se fo ni no fo nga fo ma to mai ia tu lo ia to tongi fo ia le tupi but le o ia se au wala fo le io ma o ma ke le fainga ruenga o le o foto ma o ma te nga rue ia o e mele anga o le makiva wale mal makiva ka o ko ia o ko ta ia ai faftai o le amele no ko kele ia ke o ke ka o ko le mele ile ason ne so we need you no so son ia langa le alela e ma ke e ko kongi ku la ia se fa fia o se sivo sa ina ia fa mali ina I lo fina o lo fo I ma la tau langa ia e kau I mai le tu ia ma nga fa lo pasa pe o le o te iwa o so ku fa pe o le manga o ke le o fa se o siva ia on sai o ka ko lu to a fa les fa le ia le to ia ma se me langa le la velo vai la velo la kapi oi okay la kapi basketball ia le to fa tai vo le suma chaina mole ia le to fa ai lo ina le vai wale ma a ver ngai me ma me ki le ko sa o ka pokala ele fa tau na win ele fa tau fa to ele to se amen se me le leilo to ele fa tu la fono ina nga me a ole nau ta ingol to ya au sa vali amen longo atu amen e tu atu yo ta fa la ka longo ku le o ele si o so ke misiano ta pena lo ai mai ta pena lo fa nau ta pena lo ta mata isa ya ngo wala ta mai le fio mai o le a venga ko fia fe lo I tato mtai e fai ka ko fai mai wala kala ele me fai nga fio mai pe le so o le langi matulu ingol ni lo langi la tal leile ni ele tu le ala ka ko langa le ko ki el malu fai mai la le fai pula lo sumo a o le fu o le ngama o le alofa o le o le file mu o le ono sai o le mata alofa o le anga le lei o le fa maoni o le lenga o ia e iva me I ke lo le malo le ka ku kala ngol ka o ni sa o le malo le alofa the kingdom of grace pe ngai ke fe ngai mangi fa fika o le ngai kaimi ongi mea fa le ainga ke lo le se me fa ye le se uso ye te oi au wangi ka ko finga o kai pe o mele I lunga ngal we ngal tino e finga fa sko maliu a saure ainga male sa uma the kingdom of grace o le malo alofa a pe o ke le se me lo lima ave se me so ange le se uso
Le hase me mawhai me le si tua ainga. Le malo alofa. It's a kingdom of forgiveness. Wai e. O isi maliu e umange ama liu o femisai la inga. Ua le fe alofani la inga aisea. E le malia le si ainga le mele ngau mai ma le si ainga. E le malia le si ainga le saonga le si ainga. A o le fu o le nganga. Wai le i mea alofa le sau man kou wana o le malo. Ai mua mai ale alofa. It's a kingdom of grace. E kei loa ia, e kei loa alofa. Peilang wha soa tu nita ia. E le wha tawana wina le tua lalo ma le tutu la awa tu fo ia le tamaya le tinu. Nanga le maki au mai le tua e au mea uma. Amen. Ale sa vali tai au ni. Awai, o le malo oli. Me le roma sufa. E le o le malo mea ai ma mea inu. Alea, o le malo oli le nganga pa ia. Praise the Lord. So e le whapela u whatawana wina o e le nitai au Samoa. Glory, hallelujah. Kako po kalame ngei. Kako nganu lue whakasi. O kako waa e whaukele e longo atu. Pasi a koe o i lau whangau. Pasi a koe o i lau ainga. Pasi a koe o i lau i kalesia. Pasi a koe o i lau nuu. Pasi a koe o i kampangi. O le malo ngai ke au mauma e ngofo e ia. Inga ia whaatala le ina. Lo sio manga. Le mea ngawa e ngalue ai. Amen ia. O le fua o le nganga, o le alofa, lua, oli, tolu, o le file e mu. It's a kingdom of peace. O le kupu, he's the Prince of Peace. Amen. Po le ale lo lofi mai o mei o aukafa. Me altala tuspa ia. E pa o se mano, se fia i o aukafa. Le ise me taita yane ia te oi. Se alama le tupu o le file mu. Le tua. Maa ia. O le ongo sa. Wai e. Ako kupungi mei lau fōlangu al ngai aso. Ongo sa. O sa ia o ia le sa tau. Ei oi. Ta kingdom of o sa i su alu sa tau. Endure. Ia. Ma koi ongo sa i ele i. Nga ese le maa. Ala ale mesa i lunga ia te. O luna tama. Ia le tua. Praise the Lord. Pe ia tele fai atu gato por kalame fa soa. E se foi ma ua tapenama. E se ma ua sa i linga. Wau tato fa longo ini so onga sai lona fina ngalo o ma. Ma mai ko i sa o lele. Ia fai foi ma fa pe atu ni tai. O la le mesa i le fina ngalo Yesu. O longa tama. Le misi yonga ngasa wai. Ia, e whaola inga ka ko. Amen. O le melenga mafa le fina ngalo Yesu. O lea. O le ngā winga minga ia. Ina ia le whano se tangata e tōta. Sau e complete le mission. Nga ia mai, alea, le misi yonga. Amen. O ila ka koula ka ko give up. O i ka koula ka ko le yalo lofa. O i ka koula ka ko le wha maa ngalo. O i ka koula ka ko le enjoy inga le file mu o le tō. O se manga, ongo sa. O le mata alofa, kasi le me se manga, ia. Ia. Ia o iloha kwa ia o makalu alofa. Wale se mwhanga aka mai, a le kurika ngaka, ia. O le ata o le mele o le mata alofa. O e iloha i mata o tangata. Malanga action. O alanga e tai o mele te sa noa o le sitanga te ke wa ko aka. Ai makua i musu ai fo i se susenge i tsaka. O le me o le sa o le mele o tangata mata no. O tangata lima fo ai. E lo i mata o tangata maka aka ke wa e joy fo ai. Ai le si ko inga mata ata ai ka fa se. O le pepelo ia. Aka mai o e makamaki. Ai ke lilo, ngā ui mai o loku a whai lo maukanga. O le ama le inga.
o le li u po o nga ma me nga le va tu ala tu la au tu le le se sa me la nga ka o se mata lo fa o le maka ka fa la ia pe o se ia o so ma le fa sol me le tu o ma tu le lo sumo to ina fa mai ia o nga o ma o ia tu ala lo ia awangi avengi me kiri ko sa ko pukana ia a pe soli ia la le wasu e mengi me ala wadi ia mo la pukala ia le o le nganga ale wingo fam chala se le ma ngai yo me ia ma ke le ino ma o yo me le makala mo le soni o le ma lo le tu ale fai ka ko ko kus e link il ma lo le tu me le ka ki fa so o me umba o constitution le o ma lo le tu le tu Pasta, o nga foi ia fama lulu tu foi tato au ke usiano nei tu la ya soa. O dewa o le winga la tala, le o ke ia o tau tala tu le me ni cha ai o te la mona pe o se me foi le fo me nga le tu o ke kau kala ko io. Langa le tate mana mi se so son pe o fa ku le o le mal motiva, mal le tango lima. But we need help. Ia le o te le ala o ia le to o fai atu fo pe o tau sau ile ia le e me o le masiasi Pero no fai tu foi lele o le mal motivo. Olha. Não lo so. Em algo mais lo so. Também. E ela uma fa perto. Pe foi no fai tu passa. O ni ave aí ali. Ele ma fa mtala me te di to sa ba. Fai tema fai ana fai mai se so sone me fa li ele tu fai le o che lu se fu ma sa so po kala o ni ya ve ya me te wai alu se male fa so ina o pone tu ma le ta tu ma fta ngai dia so male aso ya me na no to fa pa I le ti tu fa pe ona o pe o le o che ya o so to le me o te na ngona o le famile tu le nganga le tu e tau o te o ke e upa o tu le tana I lo tu se tu lo ai o te na mona o le famile nganga pa I e tau o te tau atu e tau to tino ke o so mo tu fa fine I le pe lima senge pe su senge tali ma le faftai we need help I ne foi time ia ana tato fa uma peta to mata o pule te ua ba ngai e tolu so ale tu ia o le anga le lei ia o le fa maoni ia o le anga malu ia ma le le ngau ia o mai la ia e le fa tu la fo no ina me fa pena o ia ke riso o fa sa to roina I la to le tino ia maona manau maona tu ina nau e kolu mea ngai si ka ko mo la I ke kilo foi le o mana tua o me o fua o le anga pa ia ka ko va ai le e so se la aua e tau no I ni ona fua a ko ke kilo ra le anga pa I o le ata o le la o le ala e ona fua la ia o le mea lai maa ngai foi le tau a lepe umona e tōna ulama wha matala I si me. Nga oso ai au le fua mua o le upu lea o le alafa. O le fisili. Ai si ana mea ua oso ai mua le fua o le alafa. Ai le oso ai seisi mea. Le oso ai le fi le mu. Po le anga le lei. Po le anga alafa. Po le ngau ia. Ai le fua mua le tau mai I o le lau. Po le anga pa ia o le alafa. Aka ke kilo le fiong pa ia le tua. I lo au lea va I mala fai tau. Wala nga oso mua ele alofa I le fua leo le anga pa ia. Aisa le anga o le atua o le alofa lava ia. Wai vai le fua leo oso mua e ai o ai o le tua.
o le atua o le alofa lava ia pe o whamemo mua i ane tapu wha. O le atua o le alofa. Ewa aila i le kele. O isi fua leina. O le makua maa ia. Le ala wa wha uma fo lele ia. A wawa aila ia. Fo le i fua o le tino. A kau kikilo i mes fulfiku i nga makarkara ngua mua koe. O fua ngā o le tino. Le ko inga ngau i le kingo. O le kingo au. O ke au mai e ke au. Le ngai kofu ka ko mo le tino. O le au ngā ma le tāu o le o onga le. Ma le tusi le na mai a kalatia. O e a mai fo lele o se tala fa se o ke au mai e ke au. Le ngai le failo kingo. Le fa mai me i se fulu fiku. O me o tu ina nau o le tino. Le fa mai le fe ke nga ia me ia male nganga i fe i kongo kingo tas kongo kingo le fe ke nga ia me le fe ke nga ia i fua i o le nganga pa ia ma me tu ina nau i o le tino o le fe ke nga ku le mai le mangingo le pe ona ma fa so atu i me i sful fiku po tu ina nau i o le tino le nga ko fuka ko mo le kingo o ke le fa ia tu la ni tu la a me o le kingo ai por kingo ai le o ke kikiru fa u ia u lo tino le anga o le tau le por le conflict por le battle le fai so uma ku le mai le sia o nga mo ele te mai bo me te o tino ke o le sia o nga mo oi o le o nga manga ele a fai o le e mangu malo i atu ina nau i o le tino ia oe ia po malo foi o longa winga e le fai ala le malo le tua moa o isea langa le mangu malo e ku inga ngau i sufiku i lo kingo o longa winga ia le waka alo kama i sufiku i kongo lo kingo ia wa ku le fafo le nga pa ia ku le lai fafo le mele o le alofa ku le fafo le tua o le anga le o le anga malu o file mo lo ngosai o le maka alofa ma le nga ia o feo ia o le ko kongo kingo o feo ia lo ko le fafo ala me le o tono lo tino le o me e sfufiku le o wola i me e sfufiku i aso uma na le o feo fa manatu to fa manatu mai mo ka ko le kale si e jamo la o le ko isi e kale si e kartia a fere me le o mai a samo o samo le o sa mo nu ese pe o kartia lenga mai ku si le poskoro nela au e so fu ma o ola i ngai fo ia un akupula le o tato fa longo ma i ele upo le tu o tai a le fe au le mo ka ko a fai o le mang malo mo ka ko ola inga me se fu fitu mo ka ko fe o ma fe ave i o ka ko ki o longo winga o ke fe alo i fua ai le fai ma lo le tu mo o se ala ngale mang malo e lo ke ola i me se fu fiku o le fai ka anga o le mulu o le makaiko o le ngaoi o le fasio tangata o le poula mea umai e sufiku le i longo winga o le whero i ma a fai la o te whero i ma o longo winga e le fai ma lo le atua moa le mangingo le le mai i le tusi le male in order mai le aposkolo o le mainga o le kusi a kartia ne ala la wa fai mai lo la ila lo i pe o na mafai e tu i fuai o le ma ngai ala o le melea pe a faia o le te ola faale ma taita ina o e le anga pa so we need this kau ke manga o mia le melea longo winga a fai o le fua mai le anga pa e loto so fua ma sa au foi o longo winga o ka ko malo ta tau te ulu fale foi la le malo le tau tala ile ma tai lu fulima le nga ka penga le tua ile fa vai inga la o e so fuala mo ma ola foi mo tato ye ne foi un atupula ma nei tau sanga ma so le mo tato ye ia e si le fia le mo oilo o tato o tangata o le malo ai sea le nga le fua mai fua ia le nga pa ia i lo so fua ma so ma o foi fua mai le alofa fua mai le ono sai fua mai le file mu le nga le nga alofa o le anga malu o le ngau ia le fua mai fea le fua mai tutonu le fua mai tutonu o tatou tangata a fe mo i me sufi ku la wo fo le fa be le fa ke ngai
ole conflict ole pero aso uma rongo bingo me Yesu fiku e kau kule fafo kau kule fafo langa le aluia o le malo le tu mo o le mau le malo le tu pe a fai mo foka me Yesu fiku ko ai o me i vai fafo al mele mga umia io mai me i vai fafo more than nine ai kule me Yesu fiku fafo o ngo felo ele mo ola ele o langa ngi o mau ilo o fai mo o le malo le o tanga chao le malo o tanga chao le malo le tu ai sia le anga le ka inga o le anga o le tu ia malesi la va anga le fa uma mai pasta o le fa mai o fua o le mele fa mai o ia ke riso vai o ia ke riso o le fesili o fenga ki o ai le mai me se fulu fitu o ke riso mai me se fulu fitu tu ina nau i o le tino le ai e mea ke riso mea nga o mea ngar ki apolo o mea nga sakangi o mea ngar ka lako o mea nga le ngata tuai o mea nga sakangi ma ke mongi ma o lako mea nga lako malo o fele kau kulei mai le malo nga le foi kau kulei ma fo tangata le kau kulei mai kongo o ele ke mai mo mai mau a le fa me fai un foi o ia ke riso ua fa sa tauroina e ilato e ko me le kau mai fa sa tauro me ko le memo mo fa mai fa sa tauroina e ilato le tino le me le ko fa sa kau lo kingo o fela o ime sufiku o la wa fafo ele ko kongo oi a me ia le tonu le ko kongo oi me ia iva fu ai o le ngapa ai sia le nga le control le ngapa pe o tsa ina lo so fu ma lo wola le ngapa ku le lo fafo sufiku le ia a fio mai lo ngapa ia no fo tupu i tonu oi le ala wa kumu oi me fu o le ngapa ia ai ku le le fa le se ko mo fo ngale o mo fo ngale o lo kingo le o le mar le ngapa ia e ka nga fu ai fa mai mo ko ni chom ta upo e tolu mal mata upo e ono to te le lo e o to tino o le mar le ngapa ia le ngapa ia le io no fu ai ale fa mai o ia ke riso o Yesu o fa sa tauroina e ilato le tino o le mele o fa sa tauroina me Yesu fiku o fe mele o le wo ku le fa fo le ngapa ia ara le mele o au mai tito o fu o le ngapa ia ma fu mai ja ma fu mai ne wo e salamo tato uma matalia Yesu au mai no le kong ma fio mai lo ma ngapa ia mo fo ku kong ni wo umar tau langa ka penga Yesu o le taimi na maliu Yesu to tu fio le lang le kaimi anga ngofo Yesu i longo mamadu fa ko a winga mai lo le ngapa ia fa ko a winga mai ale ngapa ia ina ua nofo tupu Yesu ua ngofo Yesu i longo mamadu i vea ile tu tau matau o le tamai le lang ko a winga mai lo le ngapa ia le io na fua ia kulei fafo ia fa sa kau no kingo kulei fafo me Yesu fiku ai fa u fale anga pa ia ma me ia iva o more than nine ranga e ka kongo ele nga iva e kolu la me le fa mai kango crucify the body o la le si me le mai maona manao wow o le kingo o le manao mre me muli maona tuina na amen kolu mea ai uma me e to ile mea tas o le tino o le manao male tuina na the last of the body e via so fiku lan me ka ke fai crucify our bodies crucify ia the lust of the flesh me la Yesu fiku le ale me la tato fai yo tato kino
ka ko kingo malu le tu e ku wena me o le malu le nga pa i ale ka kala mai i me i these are the fruits of the Holy Spirit must be inside of all of us ia pe o sia le to e fa pasta fa sa ko lo ki maona manao maona tu ina na praise the Lord hallelujah amen hallelujah glory hallelujah vi ele tua praise the Lord na tol tato malu ta fa le nga na mo tato ni ta au le ai ngole tua mo le to fo le nga fa ta tele le time fa boina wa fo tala le o le malo le tua le tua ni ta au o se ta au fo ni ta au se ta au ese fo ile nga lue mai o le tua le la upu mo tato malava le lava sisi atotoa le sisi ia upo le tua ia ina te fa loto te le ina tato le tua ia ole nga ia tu tato fa tunga le ia fa mai ato le tato o nga le taia ia ona anga ia toi foi le tato po kalame fa tu nga ingo le yasu ia mai al pesen nei ia ole va to se ma siva fa el mato po kalame ia ona va to le se fa ma vai o se fa to fa ia tato toi fila i foi le tu la fa na nei le fiafi ia mo tato ma nei il malava ma venga
Ya, ele tu nei tu la leso manatu male tantunua ia ua famanuia lo finangalo nei aso ia ala le ile upu fola le toa ia mai nei tu la ia faelo leo sunga le fatonu ia pasta mai ia mole to ile nga fa tele sa tu ainga ia ofia lava mai mo mai ai tono ni sira ia fa pe foi tu no mamao ia mole atu le nga fa tele ia le tino ke riso le pa ia male au pele ia uso matua fa fine le li nei tu na leso ia fa mani ia tele le tua ia nei tu la le aso fe au mga luenga ia me se fo nisi o la to lo fa pe na ona fa muli mai maota malawa le tachalo ia pui ma le tu lo to so fo ia masoma o foi ola ten nei ia mai a te nei le tinu mala fo funu fa pe fo sunga le li fa tonu ia passa mai ia ma te fa tu nei tu la le aso ia manu ia tele ia tan suanga o le oli fa manu ia tele le tua ona yeso so fo mai manu ia nei tu la aso Awal yo bolo tu olu ya ti oi ni mulama ti adu ya. Besi ba